Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó báiyain, keén keén asó hoói diban de, Allah beggúnore bála rakók. Ekkán bicí zoruri hotá fúno. Toi faní ziyán mazé sáf asé, yían mazé mas no táke, buijjó né? Ziyán mazé faní búl, yían mazé mas táke. Toi yá yó duniyar mesal óilde, hosra manúic ziín, íinoré 24 gónta fottí zone íinor fúañti fúañti yó táke, íin loiyóre mile yó. Ziín sáf manúic asé, íin loiyóre manúic hom mile, íin loiyóre manúic hom aáza goré. Éen kiyá óiye? Ó Allah, Allah Rosule hoiyé dé, akéri zobanat mazé endilla ói zaibo, endilla ói zaibo, endilla ói zaibo hoiyé dé, endilla zodi no ódde óile, endilla no ódde óile, akéri zobana kene aibó? Hotá buzón né? Te duniyar mazé añárattú zottór mazé beggúnottú insán zat, Allah añáráre demak diyé, suk diyé, nak diyé, gal diyé, eé? Beggúnoré bála bála furó gura diyé. Te ehón solodde zade sáf manúic ziín asé, íinoré maincé hom dei farer, ziín hosra manúic ókkol asé, dalal ókkol asé, endilla asé hosra hosra ham goré, boki zoki ham ókkol goré, baaz asé, bárai fare, dóñk di fare, buzón né? Hákiki kessú nái tattú yá. E dóñkor mazé zade hoó no forer. Galor mazé hoó no forer, Allah gal ekkán diyé, yíanoré mone hoódde maribó, mone hoódde hoibó, buijjó né? Te etolla hosra hosra báiyain, endilla hosra hosra maincór fúañti zodi birot dóile, one yó hosra serañot zaiba goi, mumor zindigir mazé hosra yó hosra táibo, duniya yíanor kúlot mazé yó hono Allattú ari faittá no, akérat guli ari faittá no. Etolla báiyain ókkol, zobana, zobana mozin de asé, Allah taala fottí zonore demak diyé, akkol diyé, hísabe tuáñra zar botete fottí zone zar sáf zaga tái tái ere acá zaba goró, sáf zaga tuwai tuwai goró. Toi sáf manúic ziín asé, íin ekkán gorom mikká, íinor hotá miça no faiba. Ziín niki hosra asé, íinor mazé ekkán hotá bicí miçá. Toi sáf manúic ziín asé, íinor hotá miça nái. Íine de asé ziín hoó, íin ek guilla hoó, ek guaijja hoó, duk faibo de duk no faibo, yían no sa, guccá óibo de guccá óibo no sa. Tóile hosra ziín asé, íin de asé duniyar ehón rezult solodde, hosra ziín asé, íin de asé hotá mazé miçar mazé hoó no forer, tuáñre miçar mazé gili félaibo feçor bútore. Buijjó né? Báiyain ókkol, zobana ibá mozin de asé, ehón solasol goitté bicí bába sinta gorí solasol gorá foré, zar zar botete te úciyar, zar zar botete te. Hosrattú basi táko, sáfor ikká ó zo. Acá gorí buzí faijjó, boóut zone boóut dhíla cokól loi diyé asé endilla. Hosra manúic ókkole boóut dhíla boóut zone cokól loi. Endilla de asé hoó no forer. Cokólor mazé, cokól luwar mazé asé, Allar nobi, nobi korim sallallahu alaihi wasallam de asé, ehón duniyar mazé lami aiccé, nauzubillah. Buijjó né? Hotábattára de asé héndilla óibo. Te acá gorí báiyain buzí faijjó, híinottú basi táikko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.